Hello, viewers. I dey salute with the throwaway greeting o. If you watch me closely, you go see say today I carry paper for hand. The reason be say I wan cast news give una. But before I go do that, I just wan tell God beg you, abeg. Go find cotton bud, wipe your ear well well, because I know say some of us fit get yamayama for ear wey no go allow you hear wetin I wan yarn. So go find cotton bud, make you wipe your ear well well, so that whatever tori wey I wan yarn give you this evening go enter you well well, register am. For today's breaking news, the headlines na like this. Osinbajo, Vice President, don step down. Na im be number one headline. Number two, Osinachi Nwachukwu, that gospel singer wey we know, she don die. Number three, the 10-year-old girl wey for Chrisland School wey dey for Lagos, wey follow him mate go Dubai, go there, go dey do janglova with him schoolmate, the girl don enter trouble. Number four, Osinachi husband, wey be Uncle Peter Nwachukwu, don dey cry, dey beg police make dem free am, say he no go kill him wife again. And then number five, one student wey dey 25-year-old, wey him name na Ambrose, wey dey for seminary school, wey be Catholic school wey dey for Nekede, Owerri, don die. The bobo die last Friday as he follow him other schoolmates dey act Jesus Christ film, how they crucify Jesus Christ for Friday. Na him they go tie am for cross. The guy come remove from the cross, come knack for ground. Na so the guy kpai there. Now, make una hear the news in details. The Vice President of the Federal Republic of Nigeria, wey be Professor Yemi Osinbajo, don finally step down. This story wey I dey yarn you now, news don carry am. BBC don carry am, TVC carry am, AIT carry am, Channels TV carry am, City, even Free TV don carry am. Professor Osinbajo stepped down from his car today in front of his office, make him continue his office work. Osinbajo na correct man. I never see hardworking man wey be like Osinbajo. Wait o, before, I dey reason wetin dey your mind now. So you be dey pray say make Osinbajo step down? Who you wan step down for? Tell me who Osinbajo go step down for. Na Tinubu, wey dey tell story of wetin happen for Kaduna, the train hijack, wey forget say na Kaduna e happen. Na somebody wey dey him back come dey tell am say na Kaduna this thing happen o. Somebody wey don get memory loss, na him go come rule this country. Eh? Abi na Wike? Abi na Amaechi? Abi na who? Tell me who wey Osinbajo go step down for. Eh? Me wey my mind don dey sweet, I just dey pray, dey wish say make Osinbajo win 2023 election, come dey win, rule this country. Now you come dey sit down there dey wish say make e, who him go step down for? Now tell me, for this country, civilian don rule, nothing to show for it. Military don rule Nigeria, nothing to show for it. Say some people wey be soldiers before, wey don rule, wey dem wear khaki, they come remove khaki, come collect amnesty, come put on agbada. They carry agbada go sit down for Aso Rock, come rule again. Nothing to, in fact, the thing come worse. But as Osinbajo come declare interest, since that day, I never, and I said, I just dey pray, say make God help, because I know say him na pastor. And unto say him be pastor, I believe say if Osinbajo carry Nigerian problem present to God, say God go quick hear am, because na pastor be that. Now you come sit down there, dey wish say make Osinbajo step down. E no go work for you. Osinbajo no go step down for anybody. Abeg, country people, make you go back, go dey do whatever you dey do before, jare. Me, I just dey waka pass, I say make I hail una o, na greet I dey greet. Until I come your way next time, please like this video, share am. Na hustle your brother dey o, no fall my hand. Like this video, share am, subscribe to my channel. My YouTube channel name na Pepsi Channel. Until I come your way next time, may God bless una nyafu nyafu. Thank you.